Goshshanchchati murutaanne murutatettaa dichchanaadaaninne ikkonoomiyaa aqotaa go'ettanaadan, hegaadaanikka biitta xekkan goshshaa macaran demmanawu halchchidoogaa hoolliyaa gattanawu goshshaa eranchchatussi loohissuwaa immiyoogee keehi maaddiyaaba. Hagaa maaran Wolaytta moottaa goshshaa kaaletay ubba eranchchatussi goshshanchchati lo''o murutaa demmana mala teknooloojiyan keten''idi oosuwaa oottanaayyo loohissoy imettidaagaa gidishin, biitta xekkan goshshaa macaraappe gida murutaa shiishshanawunne goshshanchchatikka go'ettanaadan eranchchatussi loohissuwaa immiyoogee keehi maaddiyaagaa giidosona Wolaytta moottaa goshshaa kaaletaa gadaawaa mantta Daawita Masfini. Goshshanchchassi ayba zoriya immane yaagiyaaban bana minttidi baagaa gittaa mintti gixxidi banatettaa giigissidi eranne wolqqan akeekan hassayan bana mintti simmidi bana gakkana bessiyoosaa gakki simmidi duge wodhdhidi qassi appe dugettan de'iyaageetussi hagaa kaafiyanne loohissuwanne immana bessiyo gishshaassi halchchettidi giigidaagaa giyoogaa. Goshshanchchaassi imettana bessiya kaafee kaseegaadan imettiiddi deenna gishshaassi ha metuwaa pagalana danddayiyoogee koyruwan baalumiyaa woykko hiillanchchaa heeran diya xeelaa giigissana koshshees. Goshshaa eranchchati eran banttana giigissidi goshshanchchata kaafanaadaaninne kaalliya wodiyanikka bantta oosuwaa suure polanaadan macaraani paaciyaa ekkidi aadhdhiyoogaa mantta Daawiti qonccissidosona. Ha''i ekkido loohissuwaa maaran ha paaciyaa kanttiya asaa duge maddabanawu diyo. Paaciyaa suure ekkidi kanttidaageeti suure digaafiyaa immana danddayoosona, xeelaa laammana danddayoosona, goshshanchchaara suuretettan gayttidi eti wottiyoobaa goshshanchcha ekkana oottana danddayoosona giyo asa kanchche maddabanawu. Kaseegaadan jimilan oonakka coo baalamiyaa gido gishshawu giyo maddabiyo oosoy hagaappe sinttawu de'enna. Hagee nuuyyo aqwaame giyoogaa. Giigana bessiyoobaa bantta gittaa suure minttona, kahaa banttaagaa suure dichchona, xeelaa banttaagaa laammona. Hegaappe simmidi dugen diyaagaa qassi dugen diya eti etappe duge baggan diya xekkan diyaagaa yoqa biiro baaniyo loohissuwa immoosona giyoogaa. Silezi loohissuwa immana koshshiya bayyo koyro giigida asa gidana koshshees, gakkida asa gidana koshshees. Goshshaa eranchchati bantta oosuwaa ay mala ogiyan oottanaakko eridi goshshanchchata kaafanaadan giigida ha loohissoy goshshanchchati bantta de'uwaa laammanawunne teknooloojiyaara meezetanaadan maaddees giidosona gadaaway. Baalumiyaa qooday shuchchan, allaanan, amman gujjidaba gidikko goshshanchchaa go'ay qassi hegaa keena waanan koshshii? Gujji gujji baana koshshees. Goshshanchchay xeelan laamettidi yiya zammaana teknooloojeta ekkidi miizzaa baggaara, kattaa baggaara, tukkiya baggaara, maattaa baggaara, mattaa baggaara, dorssaa deeshshaa dumma heemiyo baggaara wodiyan wodiyan dicci dicci biidi hiyyeesatettaa pagalidi baappe aadhdhidi appe kawotettay demmana, deree demmana, biittiya demmana bessiyoobaa oottana koshshees giyoogaa. Hagee daggaafee imettibeenna gishshaassi ha''i hegaa buussan baana danddayettenna. Ha oonnekka ba diyoosan koyrottidi bawu gididi loohidi ha loohidoogaa eridobaa ekki duge wottidi daggafidi wuxeeti ehana koshshees giyoogaa. Loohissuwan hashetida kaaleta oosanchchati bantta baggaara ubba oosanchchatikka goshshanchchata kaafanawu maadettiyoogee gadiyaa giigissiyoogaappe doommidi murutaa demmana gakkanaashin oottidi bessiya imettida aawatettaa suure kiyaageeta gidana bessees giidosona. Timirttiya nuun paakeejiya baggan teknooloojiya baggan tamaarissidi arsuwaa deriyaa malatidi ootti bessidi hagaadan oottaa yaagidi ootti bessidi oyqqidi biittaa hay nu hay yaagaappe simma biitta tagbaariyaa oottana hay tiyooriyaa ootta hegaa simmi tagbaariyaa ha tagbaariyaa haggan be'idoogaadan biidi arsuwaa deriyaa goshshaa gobbooraa oyqqidi bessidi yafaraa waati kessiyaakko bessidi zerettaa waatidi yeggiyaakko haattaa waati ushshiyaakko saaminttan haattaa waati ushshanawu bessiyaakko haattaa ushettay zerettay chigginyiya madabaa giigissoy waani giigissiyaakko giyoogaa loyttidi aara issippe daggafettidi hagaa murutaa dichchanaassi giyo qofay de'ees. Goshshanchchay zeriyoogaa oottiyoogaa ubbaa tankka baada etaara zerada qassi eti biidi mirttiyaa ekkana gakkanaashin woykko murutaa ekkana gakkanaashin etaara bi oottiyo oosuwaa issippe gididi oottoos. Nuunikka yaw eta ootti bessidi ootissoos giyoogaa. Gifaataa aginaa 36ppe doommidi 3 gallassawu takkiya loohissoy giyaa al''otettaa zarbbissana danddayiya goshshaa macaraa zammaanissanawu teknooloojiyaa go'ettidi murutissiyo meeziyaa goshshanchchay oosuwan bessanawu imettida loohissoy goshshaa eranchchatussi akeekaa aassiya loohisso geetettiis.